Batuk kronis dapat menjadi masalah yang sangat mengganggu, terutama ketika berlangsung dalam jangka waktu yang lama dan tidak merespon obat-obatan biasa. Susu kambing Naturamil adalah pilihan alami yang dapat membantu mengurangi gejala batuk kronis. Dengan kandungan nutrisi yang tinggi, susu kambing ini dapat membantu meredakan peradangan dalam saluran pernafasan, mengurangi batuk, dan mempercepat proses penyembuhan. Tidak hanya itu, susu kambing juga dikenal dapat memperkuat sistem kekebalan tubuh, sehingga tubuh lebih mampu melawan infeksi.